Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa ela montar na minha garupa. Que eu tô tipo Nina Bravanel, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da p, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da p, mandando a mídia se fuder.